Apa? Ini manis. Ini bawa lagi tuh. Tahu. Gimana? Silakan, nah. Timmi.